Бүтүн Россиятааҕы общественнай тэрилтэ Билии общество 65 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу чэрчитинэн бүгүн Дьокуускайга 24 үбүлүөйдээх конференция ыытылынна. Кыттааччылар бэлиэтииллэринэн Саха сиригэр гражданскай уопсастыбаны сайыннарыыга сүҥкэн үлэ ыытыллар. Маныаха Билии общество баай уопута, билиитэ көмө буолуон сөп. Өр сыллар усталарыгар тухары бу тэрилтэ сүрүн соругунан общественноска сөптөөх информацияны тиэрдии биир өйгө-санааҕа түмүү эрэ буолбакка, хас биирдии киһи интеллектуальнай-культурнай таһымын үрдэтии, кини гражданин, патриот быһыытынан хаачыстыбаларын иитии буолар. Бүгүҥҥү үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ өр сыллар усталарыгар лекторынан үлэлээбит бастыҥнарга государственнай наҕараадалар туттардылар, тыл маастара диэн оратордар күрэхтэрин кыайыылаахтарын ааттаатылар. Сергей Иванович Томбобилов эпитини бу учуонайдар, бу билиҥҥи интеллигенция нэһилиэнньэҕэ бу дойдуга туох саҥа сүүрээн киирэ турарын биллэриэхтээх, уонна этиэхтээх, уонна хаҥарыахтаах диэн. Ол тугунан булана бу билии общество аһыллыбыта, эбискэ Онтон була бу Саха сиригэр 1909 сыллаах аһыллыбыта. Онон ол тугунан хеми биһи билиин да барабыт. Онон биһи туохпутугар була лектордарбыт бары бу именно наука түтүгэр, оны бу дойду хайдытыгар бастыгы көҥү дьоннору илдьэ.